So we're going to do dictionary words for French. We'll try the hardest exercises from level 0. Let's go. How do you say fast? Rapide. Ce cochon est très gros. This pig is very fat. Hey, that's not fair. Tu n'as pas besoin de prendre l'avion pour voler. Because it's an owl, he can fly. C'est la plus grande rivière du village. C'est la plus grande rivière du village. This is the biggest river of the village. Le plus grand chien mange moins que le plus petit. Il y a 3 petits cochons. There are 3 little pigs. Il y a beaucoup de bateaux. J'entends du bruit. I hear some noise. Ce téléphone est trouble. Il y a trop de bruit. Oh man. C'est le plus beau bateau de bruit. Ah. Hey! Hey! Got it, yes.